Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 6 ya, Shimri ta 14 shagawng shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Hpakan ginra, Mawtawng, Santoi mare maga September shata praw 6 ya jahpawt hkying 4 manit 10 AM aten daram hta, Myen hpyen gumshan dap pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen kasu shang wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn hkap shingla gap gasat dat ai lam nga ai re. Gasat gala majan byin ai ten, Myen hpyen gumshan dap gaw laknak kaba gap shadam ai sha n-ga, sanat kaji kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni a majaw, mung shawa law law sanat pala hkra hkala hkrum ai. Ma kaji ni mung hkala hkrum ai lam nga ai rai nna, hkying 11 AM aten daram hta mung, Emya Ta Ya maga Myen hpyen gumshan dap gap shadam ai laknak kaba hkrat kapaw ai majaw, mung masha marai langai hkra hkala hkrum ai lam, hkying 2 manit 10 PM aten daram hta mung, Hpakan Chau Wine Group yin laknak kaba wa hkrat kapaw nna, mawdaw masum hten hkrum ai lam ni mung nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap kawn September praw 5 ya shana hkying 7 PM aten daram hta, Ngwi Tawng Dan lusha seng na mung masha marai lahkawng hpe rim woi mat ai rai nna, September shata praw 6 ya shani Hpakan ginra, Lawng Hkang, Lepyin mare ni hkan, hpyen kasu hkawm nga ai lam ni dingyang galaw nga ai sha n-ga, dai mare hkan shanu nga ai mung shawa ni hpe mung, masha ninggang shatai na matu, rim woi mat ai lam ni nga ai hte, marai gade daram rim woi hkrum mat wa ai re hpe gaw, matut sawk sagawn nga dingyang re lam, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Laksan Pangwa ginra up hkang komiti salang ni hte municipal magam dap kawn ta gindun let, mung shawa ni hpe ginra kata jasan jaseng bungli woi galaw ai lam hte, hkamja lam hte seng nna, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng woi galaw ai lam, lit nga ai salang ni shana wa ai. Ya na zawn, magam bungli woi galaw ai gaw, ginra kata shanu nga ai mung shawa ni hkamja na matu hte, tinang a grup yin mare hpe san san seng seng hte chye nga wa lu na matu yaw shada let, woi galaw ai re lam, up hkang du salang kaba Mading Bawm Chang ya na zawn tsun ai. Mare kata san seng sam pan lam galaw hte seng na gaw, ya Pangwa mare kata gaw gaw ndai yinam laman gaw anhte shawa n-gun, magam dap magam gun n-gun, ndai municipal magam gun ni hte pawng rai na, yinam ta laman numdaw masum lang gaw galaw la lu sai. Mung shawa ni tinang mare buga hpe grau nna tsawm htap ai hte, lu gaw gap la lu na matu hte, sa du chyai ai mung shawa ni mung myit ngwi myit pyaw lam lu na matu woi galaw ai re lam salang kaba matut tsun ai. Mare buga kata san seng sam pan lam galaw ai a yaw shada gaw, tinang a mare buga san seng tsawm htap na matu hte e, ginra masha ni hkamja lam lu la na matu, sa du chyai ai ni, shinggan masha ni sa yu yang, myit ngwi myit pyaw myit simsa lam lu la na matu. Pangwa ginra kata san seng lam ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hpe shata shagu woi galaw ai re lam, shi sawk Hprawm Ai shiga jaw da ai. Sadung ginwang kata na Lu Sang, Lapran Sang, Lahta Sang, laika hpaji sharin jawng yawng hta KIO hpaji dap a sharin ladat ni hte tatut sharin hkrang shapraw nga sai lam jawng lit nga ai ni tsun ai. Shanglawt asuya ni lu madu da sai ginra kaw ginjaw hpaji dap lam masan hte maren, laika hpaji lam hta nhpang hkrat na matu, jawng gaw gap la sharin ya ai re. Hpaji dap hte jawng ma kanu kawa komiti ni ta gindun nhtawm, jawng hpaw laika sharin ai lam galaw nga sai re hpe, Sadung ginwang ningtau hpaji du, sara kaba Ndung Naw Awng Mai tsun ai. Ma ni a hkam kaja lam set let na hte seng na gaw, bungli daw ni gaw, woi kasup ai la, kaji daw ni hpe kaji daw hte bung pre ai ni hpe, woi sindung kasup ai lam ni kaba daw nga jang gaw, tinang a amyu sha hte seng ai ni hpe woi galaw, chye chyang lam ni hpe i, dai hku lamang ni law law woi galaw ga rai nga, bawlung ginsup ai zawn re ni hpe gaw, jawng de n shawm ga ngu ta re. Ginwang kata na jawng shagu de hpaji lam sha n rai, jawng ma ni grau nna hkamja zalet wa lu na matu hte seng ai, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng ni hpe mung woi galaw ai lam, ginsup hpan amyu myu woi ginsup ai lam ni mung galaw ai re lam, sara kaba matut tsun ai. Lai sai ten Myen ni hkang taw aten hta, jawng ma 300-400 nga tim sara gaw, sanit matsat sha bang da ya ai. Ya anhte KIO asuya jawng rai sai kaw na gaw, tsang ningkam hta hkan nna sara n-gun gaw langai pyi n yawm ai. Sara n-gun sumra law hkra bang dan ai ma ni a chye chyang lam hpe n-gun dat ga. Tsang lung wa hte maren laika ma chye chyang wa na matu, dingyang, anhte hkan taw ga rai nga, dai hku na shanut dat hpe gaw, dai hku sa taw ga rai nga. Sadung ginwang kata Lawu Tsang jawng 36, Lapran Tsang jawng 10, Lahta Tsang jawng lahkawng rai nna, jawng yawng 48 hpaw nna, ma ni a laika hpaji lam hta masing nga nga hte woi sharin hkaja nga ai re lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.